Baengh orn ndorm mangc gaax ndau wuov mbuo mienh muoz doic dongh meih mbuo daaih caux mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc. Ih ndorm nor ndau wuov tov meih mbuo souv jiez sin yie mbuo zipv meih mbuo oc. Yiem ndau wuov go fai yiem fatv nyei daaih daauh nzunc. Ih hnoi mv maaih oc. Mv maaih siang oc. Maaih loz hnangv oc. Yie mbuo cai ga'naaiv, hnyouv ga'naaiv biouv. Naaiv jauv maengx wuov sou bun yie daaih oc. Ninh gorngv i norm naaiv ninh nyanc norm nyei, gaam kuv gorngv liuz mv haih bun haaix dauh, yie caux ninh ganh nyanc hnangv nor. Yie jangx zuqc wuov last week meih ziuh gorngv mbuox yie mbuox dangh mbuo mienh muoz doic zuangx duqv hnyouv ndiev maengx wuov mbuo buatc eix duqv nyanc nor gaeqv daaih liuz mbuo ganh bun nyaanh bieqc daaih ndau wuov, bun ndau zoux gong mienh haaix dauh duqv nyei mbuo daaih oix nyanc mbuo gaeqv daaih liuz mbuo bun nyaanh nor, se dongh mbuo maaih camv nyei ziangh hoc naaiv oc. O, mv norm nor mv maaiz aqv. Liuz meih gorngv hnyouv, meih gorngv hnyouv. O, yietc norm nor mv maaiz lorqc, ndau dieh hnoi mbuo cuotv camv wuov nor mbuo gaeqv yietc mbuoqc daaih liuz mbuo zuqc bun mbu'ziex ndorn nor sueih mbuo bun aqv. Da'faanh mbuo gaeqv duqv. Naaiv se gorngv taux mbuo mbuo lorqc, laengz zingh. Wuov maengx deix ga'maeqc mv baac ndau wuov hlang dien ninh mbuo zuov jienv mbuo maaiz oc ga'maeqc wuov. Caux fu'nyomv dueiv yaac lauh duqv nyei aqv. Haaix dauh taux leiz-baaix dorngh daaih zuqc mingh mangc dangh ndiev maengx wuov deix hun wuov. Aav? Nyanc gaux mingh caux bun nyaanh. Hnangv nor nor qiemx camv haic nor naaic. Yie mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc, ndoh gorngv mbuo longc ziangh hoc camv haic nor. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc, jiu-baang doic ih ndorm yaac duqv Ziouv njiec baengh orn nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih fu-sux Ziouv. Ih ndorm yaac laangh nyei maiv yuoqv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv deix baengh orn nyei, Zaangc Diex Ziouv. Yaac maaih deix yaac zungv mv duqv daaih ih hnoi, mv baac meih Ziouv ziux goux ninh mbuo mv gunv ninh mbuo yiem haaix bung haaix louc, maaih deix yaac maaih baengc yiem biauv mv haih duqv daaih lauh ndaauv aqv, mv baac tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo maaih baengh orn nyei yiem biauv. Yaac maaih deix yaac ndau wuov mangc jienv YouTube fai Facebook nyei. Laengz zingh mienh muoz doic dongh meih mbuo duqv buatc yie mbuo zoux leiz-baaix yiem yie mbuo leiz-baaix dorngh, yie mbuo laengz zingh meih mbuo oc. Meih mbuo se ndau wuov caux yie mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix, yie mbuo oix dor-ziec. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yaac ih hnoi aengx taux fin-saeng aengx dorh Ging-Sou daaih bun yie mbuo duqv muangx. Yaac aengx maaih naaiv second week nyei mienh muoz doic ninh mbuo hoqc duqv nzung daaih baaux ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bun ninh maaih sing-qiex baaux nzung. Laengz zingh oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi bun mbuo yietc zungv maaih qangx bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Dongh wuov haih souv nyei wuov deix tov souv jiez sin caux jienv mbuo yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Bun mbuo nyei sing-qiex ndaang hnangv hung nor, taux tin-dorngh ceng Tin-Hungh njang-laangc nyei mbuox. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm nziouv oix ceng ninh, lungh aanx yaac oix ceng ninh. Tov Tin-Hungh nyei fuqv dapv buangv nzengc mbuo nyei jiu-baang. Zoux zeiv lungh zaangc nyei fuqv jiex daaih, dapv buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jiex nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei en zingh, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuonx yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc, yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en zingh, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz zingh en bun yie, yie yaac gengh maaih longx naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biomv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maah tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Oh, actually, one more song. Sorry, 191. Sorry. Zueiz, zueiz jienv, okay. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo mienh oc. Mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo mingh haaix ndau yaac mbuo zuqc ndo wuov fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic, mbuo yietv dorngc jauv naaic ninh aengx heuc mbuo nzuonx daaih, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih maaih njang-laangc. Maaih dauh yungh dingx laaih mingh. Maaih dauh yungh dingx laaih mingh, ninh nyei ziouv gorngv fih haic. Ziouv cuotv mingh lorz wuov zorngv caux wuov deix longx. fungc oc nyei cuotv duqv oc. Hello, hello. Baengh orn ndorm oc, laengz zingh. Dangh mbuo baaux ziangx nzung liuz, caux hitv jienv kuonx liuz, mbuo aengx ziouc fongc horc bun Tin-Hungh oc. Yietc zungv ndoqv nqorngv oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Hungh, yaac zoux yie mbuo nyei Die, dongh ceix fuqv bun yie mbuo wuov dauh, dongh bun yie mbuo maaih maengc ziangh wuov dauh. Ziouv aac, laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo aengx duqv gapv zunv yiem naaiv daaih baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv. Taux ndaamv-dingh yie mbuo aengx oix zorqv yie mbuo nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv. Mv daan baaux nzung fongc horc hnangv, yie mbuo yaac fongc horc yie mbuo hnyouv, fongc horc zinh nyaanh. Ziouv ceix daaih bun yie mbuo nyei zinh nyaanh yietc zungv, yie mbuo zuqc daaih longc liuz, yie mbuo aengx dorh deix nzuonx daaih fongc horc bun Ziouv, bieqc jiu-baang zoux Ziouv nyei gong. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih longc duqv horpc deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh dongh yie mbuo dongh ih hnoi mbenc jienv fongc horc bun Ziouv nyei, dongh mv gaengh maaih wuov deix, ceix fuqv bun ninh mbuo diuh nzunc aengx maaih daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Ih ndorm yie mbuo laengz zingh yie mbuo hnangv nor fongc horc dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. gan jienv Yesu mingh, aengx maaih ziex norm dorngx mbuo mv hiuv, mbuo mangc mv buatc. Mbuo bungx laangc Ziouv Yesu dorh jauv mbuo oc. Maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv, maaih ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Yiem hnyouv yie hiuv, kungx maiv nduqc dauh, kungx maiv nduqc dauh, Tin-Hungh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc daaih jouh yie, leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnangv yie gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Wuov deix muoz-doic dongh corc maaih sienx, maiv oix nyiemc yie, guangc jienv yie mingh. Mv baac yie duqv zoux Ziouv dongh yiem. Tin-Hungh za'gengh, za'gengh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc daaih jouh yie, leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Yiem mienh mbu'ndongx yie haih zoux dorngc, yaac zuqc mienh daanh daanh yie nyei jauv. Ziouv yaac tengx yie oix lamh kaux dorngc. Yie zoux nyei jauv ninh tiuv nzuonx daaih benx zien njien-youh. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc daaih jouh yie, leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Aamen. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Tov fin-saeng cuotv daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx bun mbuo oc. Good morning. Good morning. Good morning. Baengh orn ndorm a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic yiem go nyei fatv bieqc Ziouv nyei biauv, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Welcome you everyone here this morning to worship our Lord. A'hneiv haic jangx wuov mbuo jiu-baang mingh goux duqv zipv liuz, mv baac maaih deix siang maaih haaix dauh daaih daauh nzunc nyei fai? Dauh dauh dongh loz oc, laengz zingh Tin-Hungh. I'm great to be back, you know. I'm back again. A'hneiv nyei, a'hneiv nyei, I'm back, you know. I thank you, mbuo elder board, thank you, trustee board, everyone helping our church since I'm absent. Laengz zingh mbuo jiu-baang mienh gox bieiv mbuo chair ninh douc Tin-Hungh nyei fienx 2 weeks. Yie hiuv duqv kouv nyei, laengz zingh, laengz zingh ninh oc, laengz zingh camv haic, laengz zingh mbuo nyei chair. Zoux duqv longx haic, thank you, thank you. Mbuo oix haiz dien nyei fai? Yie mingh yangh gau jauv aqv. Cuotv mingh 2 week mingh yangh gau jauv aqv, nyanc biaa donx mba'fei. Aeqv, jaic biaa pauh. You know that? You believe that? Nzuonx daaih a'hnoi mingh zoux leiz-baaix buangh mienh muonz gorngv, Yo, Ziouv aac, meih naaic buatc jaic niaa. Se mbuo haiz jiex fai? Maaih mienh nyanc aqv, jaa faaux aqv, yie nyanc aqv, jaa jaic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Gorngv diqv dien bun mbuo kuh jietv deix hnangv lorqc. A'hneiv nyei, dorh ziouc mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic yaac laengz zingh mbuo yiem biauv nyei ziangh hoc mbuo mbenc zoux norm events, mbuo gorngv fundraise wuov, haiz gorngv siou duqv camv nyei naaic. Camv nyei, yie, ninh mbuo mv gorngv zien, yie funx mv nangc cing nyei, haiz gorngv daaih camv nyei nor. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo zoux gong kouv nyei, yaac mbenc nyei, beu njuov nyei, zoux maiv sienx maaic nyei, ziex nyungc mbuo ziex dauh tengx jienv nyanc. Yie mv yiem mv baac maaih mienh maaiz bun yie nyanc nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang oc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziec haic mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi nyei kuv fienx yie gorngv taux mbuo laanh qiemx zuqc laanh. We need each other. Weic norm hoc dauh, yie mingh nyei ziangh hoc yie yangh jauv kouv daaih aqv, naaiv gengh haih qiemx zuqc mbuo jiu-baang camv nyei niaa naaic. I come up norm topic daaih, mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Mbuo haiz mbuo laanh qiemx zuqc laanh nyei fai? Aamen nyei fai? Mbuo jiu-baang naaiv, mbuo jiu-baang hlo, mbuo jiu-baang hiaangx, maaih ziangh hoc mbuo hnamv dorngc nyei aqv. Mbuo gorngv, Ov, mbuo jiu-baang hlo aqv, mbuo jiu-baang biauv zong mienh camv, mbuo mv qiemx zuqc haaix dauh aqv naaic. Se mv zeiz hnangv nor. Mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Hnoi-hnoi mbuo qiemx zuqc nyei. We need each other. Even our church grow, our family big, we still need each other. You believe that? Amen? Amen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo koi Ging-Sou daaih caux jienv doqc oc. Doqc liuz mbuo mangc gaax ninh eix leiz. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo za'gengh a'hneiv haic yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv za'gengh ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang laanh hnamv laanh, laanh qiemx zuqc laanh yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh jauv yie mbuo. Zaangc Diex aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo doqc mangc gaax oc. Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh nyei fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Sin maiv zeiz maaih nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc gapv jienv. Se gorngv zaux gorngv, Yie maiv qiemx, yie maiv zeiz buoz, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun zaux maiv zoux sin nyei yietc nyungc. Se gorngv m'normh yaac gorngv, Yie maiv zeiz m'zing, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun m'normh maiv zoux sin nyei yietc nyungc. Se gorngv ziangh sin kungx zoux m'zing hnangv, hnangv haaix nor haih muangx duqv haiz? Se gorngv kungx zoux m'normh hnangv, hnangv haaix nor haih hnomv nziaaux? Mv baac Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun sin zaangc yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei dorngx yiem. Se gorngv sin nyei yietc zungv kungx nduqc nyungc hnangv, maiv maaih, maiv haih benx sin aqv. Mv baac sin za'gengh maaih ziex nyungc gapv jienv cingx daaih haih benx sin, yietc norm sin. Weic naaiv m'zing maiv haih mbuox buoz, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. M'nqorngv yaac maiv haih mbuox zaux, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. Mv baac maiv zeiz hnangv naaic. Buatc sin nyei haaix nyungc mau jiex, wuov nyungc mbuo gauh qiemx zuqc longc jiex. Mbuo hnamv daaih sin nyei haaix nyungc gauh maiv taaih nyei, dongh wuov nyungc mbuo gauh oix zuqc taaih. Maiv benx mangc nyei dorngx gauh oix zuqc qiemx, gauh oix zuqc jiem-guaan longx. Nzueic nyei dorngx maiv qiemx zuqc zorng, mv baac Tin-Hungh gapv sin daaih, gapv sin zaangc daaih, bun maiv taaih nyei dorngx corc gauh oix zuqc taaih. Hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng dorngx. Sin nyei nyungc-nyungc meih goux yie, yie goux meih fih hnangv nyei. Se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc mun, ziangh sin ziouc caux jienv mun nzengc. Se gorngv sin nyei yietc nyungc duqv mienh taaih, ziangh sin ziouc caux jienv njien-youh nzengc. Aamen, aamen. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac. Naaiv se nzunv zunv nyei waac, jiez gorn nyei waac naaic. Mbuo gorngv main part of the theme, the main part of the message today. Nzunv zunv daaih an jienv norm dorngx aqv, mbuo longx-longx mangc oc, jiez gorn nyei waac. Laanh, laanh laanh sienx Yesu mienh benx Giduc nyei sin. Haaix laanh mienh sienx liuz Tin-Hungh ziouc duqv Singx Lingh heuc benx Yesu Giduc mienh. Haaix laanh mienh gapv zunv yiem Giduc benx Giduc nyei sin. Every Christian is a member of the body of Christ. When someone becomes a Christian, the Holy Spirit unites that person to Jesus Christ. Everyone united Christ is a member of body of Christ. Amen nyei fai? Amen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Da'yietv, mbuo gorngv Giduc nyei sin. Jangx mbuo duqv doqc jiex daaih naaiv, mbuo mangc gaax oc. Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih sin, maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Just as a body through one has many parts, but all its many parts form one body, so it is with Christ. Mbuo buatc maengx norm fangx nyei fai? Mbuo buatc ziepc nzaangc jaax, se buatc hnangv yietc laanh mienh hnangv Ziouv Yesu, mv baac maaih yiem naaic gu'nyuoz maaih ziex nyungc mienh gapv jienv benx yietc norm sin hnangv. Mbuo buatc, look at the picture example. You see, look like a person or Jesus Christ. There are many people in that body. You can see it. Not only one person, a lot of people in that body. We are representing Christ is the church. We are the part of the body of Christ. See, you can see that. Hnangv nor Baulo fin-saeng daaih gorngv mbuox mbuo cing nyei, mbuo yietc norm jiu-baang naaiv mbuo maaih ziex nyungc mienh gapv jienv, mv baac benx yietc norm sin hnangv. Maaih ziex nyungc mienh gapv jienv, mv baac benx yietc norm jiu-baang hnangv. We are a church, we have many families, many people here together. Even that we are a church, but no matter what race you are, we still same one body. Mbuo yiem naaiv mbuo maaih mbu'ziex fingx mienh? How many clans, how many tribe we have in here? Mbuo maaih ziex fingx. Mbuo Iu-Mienh maaih 12 fingx zeiz hnangv. Fingx leiz fingx bienh haaix nyungc aqv baac, mbuo yietc zungv mv longc jienv. Longc jienv se mbuo benx Yesu Giduc mienh, zeiz nyei fai? We all here today, no matter clans you are, we have 12 tribes or 12 clans. No matter what, the most important, we are body of Christ. That is count, okay? Meih caux yie benx Giduc nyei sin yiem naaiv baamh gen. Hnamv mangc gaax naaiv dongh ndongc haaix longx, Yesu duqv faaux lungh mingh, Singx Lingh duqv njiec daaih yiem mbuo, mbuo zoux Giduc nyei sin yiem baamh gen. You and I are the body of Christ in this world. Think about how incredible that is. Jesus has ascended heaven, and the Holy Spirit has descended on us. We are body of Christ in the world. Mbuo bieqc hnyouv taux mv douc Ging-Sou nyei fai? Mbuo mangc mv deix i norm fangx wuov, mbuo buatc naaiv, ninh mbuo benx brother, sister, ninh mbuo benx gorx fai benx muoc, benx gorx fai benx dorc. Mbuo yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz, Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo jienv haic, mbuo zuqc zoux yietc nyungc Yesu nyei sin, bun mbuo yiem jiu-baang naaiv, bun mbuo haih, Yesu mv yiem ziangh hoc bun mienh haih buatc mbuo benx jiu-baang mienh, benx Yesu nyei mienh. Naaiv jienv haic wuov nyungc, mienh muoz-doic aac. So it's right here today, we can see the picture of that, brothers, sisters. We are represent Christ in this world. We are the light of the world. We are the salt of the world. See, even Christ said, if the salt tastes tasteless or saltiness, then it's no good. We have to throw away, trampled by human feet. See, se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo mv zeiz zoux Yesu nyei dang fai zoux nzauv fai zoux njang naaic, mbuo hnangv nor se gorngv mbuo nzauv zaamv mingh nor, mbuo bun baamh mienh caaiv hnangv, mbuo mv lamh longc aqv. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh jienv haic mbuo oix zuqc zoux Yesu nyei zorng-zengx, mbuo zoux Yesu nyei yietc nyungc yiem naaiv baamh gen. Hnangv nor Baulo fin-saeng daaih gorngv heuc mbuo, mbuo zuqc benx jiu-baang nyei yietc nyungc, yietc nyungc, mbuo zuqc benx jiu-baang nyei yietc nyungc. Laengz zingh. Zoux Giduc nyei gong oc. Ih zanc mbuo zoux nyei gong se hnangv Yesu yiem naaiv baamh gen zoux dongh Yesu zoux nyei, gorngv dongh Yesu gorngv nyei, hnamv dongh Yesu hnamv nyei. Mbuo benx Giduc nyei sin, caux laanh laanh mienh maaih buonc zoux nyei. To do Jesus do. It is now our job to be like Jesus in this world, to do what Jesus did, to say what Jesus said, to love as Jesus loved. We are the body of Christ and individually members of it. Mbuo buatc nyei fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux Yesu nyei gong. Yesu funx mbuo maaih buonc caux Yesu nyei naamh nyouz. Mbuo maaih buonc caux jienv jorm hnyouv Yesu nyei gong, maaih buonc zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv baamh gen. Mv gunv hlo hlo faix-faix mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo laanh laanh mienh maaih buonc zoux Yesu nyei gong. Everyone here are church members. We are part of Christ's mission. We can be part of Christ's job or His mission. Christ called each one of us to be His ministry. We can be part of it. Mbuo sienx naaic fai mbuo haih tengx mienh daux gaux, mbuo haih mangc mienh, mbuo haih daaih naaiv leiz-baaix dorngh mbuox mienh. Yiem ga'nyiec mbuo haih mbuox mienh gorngv, O, ih hnoi taux leiz-baaix hnoi mbuo zuqc daaih leiz-baaix. Ih hnoi mbuo zuqc daaih ceng Tin-Hungh. Naaiv mbuo maaih buonc, mbuo mbuox mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo guaav fun. Haaix dauh mv daaih deix mbuo mbuox duqv, mbuo mbuox duqv mbuo mienh muoz. See, this is a part of the mission, the part of evangelist to other. You can tell your friends, your family, grandkids, your sibling, encourage them to come church. This part of the ministry. Mbuo zoux nyei fai? Mbuo maaih buonc zoux naaic nyei fai? Yesu heuc mbuo nyei gong ninh paaiv bun mbuo yiem naaiv baamh gen. Yesu zoux nyei, mbuo oix zuqc zoux. Mbuo oix zoux nyei fai? Everyone agree to do it? Amen? Amen. Juangc weic Singx Lingh. Mbuo doqc liuz Ging-Sou jangx mbuo hiuv nyei oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh nyei fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. One Spirit. For we were all baptized by one Spirit, so as form one body, whether Jews or Gentiles, slave or free, we all given the one Spirit to drink. Mbuo benx Giduc nyei sin naaic, mbuo maaih nduqc weic Singx Lingh hnangv. Mbuo yiem jiu-baang mbuo maaih nduqc weic Ziouv hnangv. Mbuo maaih nduqc weic Tin-Hungh hnangv. Mbuo maaih nduqc weic Singx Lingh hnangv. Yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo maengc. So we are church here, we are one spirit. We are only one Lord, only one God. We only one body. We only have one Spirit. That's Holy Spirit to live in us. Hnangv jangx mbuo baaux nzung mbuo gorngv, mbuo zuqc maaih Singx Lingh dorh mbuo, mbuo kungx benx Tin-Hungh nyei hnangv. Mbuo kungx benx Yesu nyei hnangv. Mbuo yiem naaiv mbuo mv gunv haaix nyungc mienh, Janx fai Mienh, mbuo juangc nduqc weic Ziouv hnangv. Haaix laanh mienh sienx Yesu, mbuo juangc nduqc weic Ziouv, nduqc weic Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv maaih ganh dauh zienh, mv maaih ganh dauh Ziouv. Mbuo nyei Ziouv se dongh Yesu maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih jaaix haic, se dongh Yesu hnangv, dongh nduqc weic Singx Lingh hnangv. Mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo nyei Ziouv zuoqc mbuo jaaix haic oc. Mbuo Janx waac gorngv, He redeemed us back, our redemption. See, He purchased us back for His children. Hnangv nor mbuo daaih gorngv mbuo lengc jeiv haic, mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx naaic oc. Mbuo gorngv nqenx cuotv fai nqemh cuotv oc. Mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo mv maaih buonc haih nqenx haaix laanh mienh fai nqemh haaix laanh mienh oc. Se gorngv zaux gorngv, yie maiv zeiz buoz, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun zaux fai maiv zoux sin nyei yietc nyungc. Rejected oc. Now if the foot should say, Because I am not a hand, I do not belong to the body, it would not for that reason to stop being part of the body. Mbuo buatc nyei fai wuov norm puzzle wuov? Meih mangc gaax ninh nqemh cuotv, nzunc baav ninh ganh gorngv, Yie youx haic nyei m'nqorngv, yie mv oix longc, yie gapv guangc mingh. Duqv nyei fai? You do that sometimes, gorngv, I'm so dumb. What's going on with my head? I cut it off. If you cut it off, you will die. Zeiz nyei fai? Nzunc baav mbuo gorngv, Ndongc naaiv hngongx hnangv, haiz mv faanh ziangh aqv, gapv m'nqorngv guangc mingh. Mbuo zoux naaic nyei fai? Nzunc baav mbuo gorngv taux gorngv, Yie nyei buoz naaiv ga'haiz haiz mv lamh longc, waaic ga'haiz, kungx zoux mv benx hnangv, mv lorz gapv guangc aqv. See, look at that. Gapv guangc mingh meih haih zoux duqv cuotv nyei? Zaux nzunc baav mbuo gorngv mbuo nyei zaux mv benx, kungx zoux hngaqv guangc nqoi duqv. Hngaqv liuz mbuo haih yangh jauv fai? Look at that. That's illustrated for us. That means we need a head, we need a hand, we need a leg. Okay? You cannot missing one. If I missing one, my hand, you think left hand zoux duqv nyungc nyei fai? Maiv haih aqv. Mbuo qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc mbuo nyei sin naaic, Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc oix zuqc maaih nzoih nzengc nyei aqv. You believe that God create you, the whole body, you need it all. You don't want to cut them off. Se hnangv mbuo jiu-baang naaiv, mbuo laanh laanh mienh, meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih. Mv maaih haaix dauh gorngv yie mv qiemx zuqc meih. Yie mv qiemx zuqc meih, meih mingh haaix mingh nqoi, yie mv qiemx zuqc meih. That is wrong concept, okay? Mbuo hnangv nor hnamv naaic nor, mbuo mv zeiz Yesu nyei sin aqv. Mbuo mv benx Yesu nyei sin aqv. Mbuo zuqc benx buonc Yesu nyei sin, ziangh jienv yiem Yesu, borqv jienv yiem Yesu. Hnangv a'ngunc biouv wuov mbuo jangx nyei fai? Yo^han Sou 15 zaang wuov, Yesu ninh gorngv ninh zoux gu'tauv hmei, gu'tauv ndiangx, fai mbuo gorngv a'ngunc hmei, a'ngunc ndiangx nor wuov. You remember that? We are part of the vine. You cannot cut the branches off. See, hnangv nor Ging-Sou daaih mbuox mbuo, mbuo benx Yesu nyei sin, mbuo benx jiu-baang, mbuo oix zuqc borqv nzoih nzengc. Mv gunv meih haaix fingx mienh, meih fingx leiz, fingx bienh, fingx hnyouv, mv baac mbuo juangc jienv benx yietc fingx hnangv, benx yietc nyungc mienh hnangv yiem jiu-baang. Mbuo mv haih cih haaix laanh cuotv, mbuo mv haih nqenx haaix laanh mienh yiem jiu-baang. Nyungc-nyungc mienh mbuo zuqc zipv daaih benx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo mangc oc, hingh jiex bun nqoi oc, weic zuqc yietc zungv sienx nyei mienh maaih buonc benx Giduc nyei sin, yaac laanh laanh maaih jaax-zinh. Overcoming division, believers that they are all part of Christ's body should value each other. Mbuo buatc nyei fai? Mbuo mv maaih nyungc hnyouv gorngv guaaic maeqv nqoi sin paaix zoux i maengx daaih haaix dauh oix nyei fai? Mbuo yaac mbuo jiu-baang mbuo mv oix maeqv nqoi benx i jauv mienh. Mbuo mv oix maaih hnangv naaic. Mbuo mv oix maaih nqenx. Naaiv nqenx cuotv buatc nyei fai? Paaiv daaih meih jiex mv duqv yie mv bung, yie jiex mv duqv meih bung. Meih zoux duqv nyei fai? Aengx nor, one more example oc. Yie gorngv taux mbuo jiu-baang naaiv, yie mv haiz haaix dauh gorngv hnyouv lorqc, mv baac yie gorngv taux oc. For instance, zoux nyungc zeiv. Se gorngv mbuo zueiz gueix hnamv don nor, mbuo taux daaih mbuo aqc kungx zueiz wuov zeiz hnangv. Yie zueiz gueix naaiv, yie yaac en yie zueiz gueix, yie haaix zanc taux daaih zueiz nyei don. Se gorngv mienh daaih taux zueiz jienv nyei don nor, mbuo gorngv, hnangv nor bun nqoi mbuo zoux nyei fai? Maeqv nqoi naaic mbuo hnangv nor zoux naaic wrong mi'aqv. Se gorngv buatc mienh zueiz jienv mbuo nyei dorngx nor, mbuo ganh mingh zueiz dieh norm duqv nyei saah? Are you do that? Willing, if for instance, because our home church, we always used to it, our seat. Sometimes we come, oh, someone sit my seat. I get mad. I walk out of here. That's a wrong attitude, okay? If someone sit your seat, you can look for another one. Okay? Are you willing to do that? Don't get mad. Say, you are my enemy. Get out of here. Don't do that right there. See, crack. Se gorngv mbuo nor zoux nor guaaic mbuo maeqv nqoi aqv. Jangx jienv oc, mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Mv maaih lorqc, mv baac yie gorngv taux mbungh wuov hingv nyei maah. Okay, for future. Mbuo haiz maaih nyei aqv? Maaih oc. Se gorngv maaih nor, mbuo gaanv gaanv daaih mbuox. Okay, nzunc hnoi use the hand illustration oc. I used to say it before a long time, but I want to say it again. Everyone have hand, right? Your palm. Laanh laanh mienh maaih yietc jieqv buoz, maaih buoz zaangv naaic maaih biaa norm buoz-ndoqv oc. See, illustration. I used before, but I want to say again, okay? I don't want to offend anyone, but I want to use the illustrated to everyone to to adopt this method, okay? Bun mbuo haih bieqc hnyouv taux hnangv nor longc taux buoz. Gorngv taux maaih buo, maaih biaa muoz, okay, maaih biaa muoz dorn fai biaa muoz sieqv, fai biaa norm buoz-ndoqv. Buoz-ndoqv nyeiz gorngv, yie zoux gauh hlo jiex. Meih mbuo haaix dauh zuqc muangx yie? Se ninh gorngv, I'm the thumb, I'm the best. Everyone have to listen to me. Okay? Maybe the big sister, big brother say that, right? If your family. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv, zoux hnyouv aac, mbuo zoux hnyouv longx nor, se ninh mbuo sung buoz-ndoqv nyeiz bun nyei aac. You are the good one, look. You good, you good. Okay? Yie gorngv taux norm nyungc zeiv, nyei youz Saan wuov, ninh hngongx nyei, ninh mv hiuv nyungc. Mv baac ninh hiuv nyei oc, ninh maaih m'nqorngv-famv nyei. Okay? I use illustration. Yie gorngv, meih naaic mv benx dongh norm nor, ninh daaih hmien maaih maengh ndoqv jienv biaux nor. Okay? That's example. Se gorngv dongh norm buoz-ndoqv nyeiz nor ninh hnangv nqorngv. Se nzunc hnoi aqv, wuov nzunc hnoi taux norm da'nyeic dauh gorx fai da'nyeic dauh buoz-ndoqv ziangv oc, taux buoz-ndoqv ziangv, mbuo gorngv the pointer finger oc, taux buoz-ndoqv ziangv aqv, ninh gorngv, aav, ga'sie haiz hnyouv aav mv benx yiem, yiem dauh gorx naaic hnangv nor gorngv, haaix nyungc gorngv ninh da'yietv da'yietv kaiv mbuoqc mv duqv deix. Meih mv hiuv duqv yie, yie mv baac yietc dauh jienv haic nyei. Mienh heuc nuqv yie daaih nuqv dauh, nuqv dauh, nuqv dauh, ninh daaih mingh tengx yie zoux gong aqv niaa. Meih laaic duqv naaiv mv jienv, norm buoz-ndoqv naaiv nuqv mienh aqv, nuqv hnyouv benx haaix nyungc. See, the other brother said, you don't know the pointer finger is have power too. I can point everyone to go work with me. Then the buoz-ndoqv, dongh buoz-ndoqv ndaauv dauh zoux nyaiv m'nqorngv aqv. Aav, ga'sie haiz deix i muoz hnangv nor gorngv, gorngv duqv ndaangc, nyungc mangc gaax haaix dauh ga'hnaangx jiex. Yietc zungv buoz-ndoqv naaiv mv zeiz yie ga'hnaangx jiex. Se wuov gorngv naaic yie gauh maaih mengh dauh jiex. Mbuo deix naaic ndongc aiv. So look at the example. Gorngv liuz deix gorngv, nyungc daaih zeiz lorqc. Gorngv gau liuz taux norm, mbuo gorngv ring finger oc, buoz-ndoqv nzaeng fai buoz-ndoqv zeic wuov. Ninh zoux qiex jiez. Nyungc mbuo daav jiem daav nyaanh daaih mv buatc dorh mingh dangh buoz-ndoqv nyeiz, mv dangh buoz-ndoqv ziangv, mv dangh buoz-ndoqv ndaauv aqv. Kungx dorh daaih dangh yie hnangv. See? Kungx dorh daaih dangh yie hnangv. Haaix nyungc ndongc haaix nzueic dorh daaih dangh jienv, hnangv jangx Ging-Sou gorngv, dorh daaih jiem guaan wuov, jiem guaan longx gorngv. Wuov deix mbu'ziex dauh somx nzengc aqv, mv ko lo aqv. Buoz-ndoqv dorn zoux haaix hnamv mv hiuv aqv. Yiem gorngv ninh ziouc gorngv, little finger, ninh gorngv, gengh se mbuo gorngv duqv ndongc naaic kungx muangx, nyungc mbuo normh sieqv longc buoz-ndoqv guaix gueix. Oix zuqc longc buoz-ndoqv dorn daaih gueix aqv. See, mbuo hnangv nor mbuo gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nzengc, everyone, everything here we need it. Okay, mbuo hmuangv doic jiu-baang mbuo laanh laanh qiemx zuqc maaih hlang maaih aiv, maaih hlo maaih jaic. Okay, mbuo laanh laanh qiemx zuqc laanh nzengc aqv. Zeiz hnangv, amen niaa. Hnangv yie norm haav jieqv nyei mbuo qiemx zuqc yie niaa. Okay, hnangv nor yie daaih gorngv mbuox mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc laanh laanh mienh, mbuo mv haih nqenx cuotv haaix laanh oc. Okay, next. Nqa'haav laai, nqa'haav laai nyei waac oc. Ih hnoi mbuo maaih camv nyungc nyei nor, yie zuqc mingh siepv deix. Nqa'haav laai, mbuo zoux Giduc nyei sin, mbuo laanh qiemx zuqc laanh, mbuo laanh zipv laanh, yietc zungv juangc jienv zoux ziangx Giduc nyei gong. We are the body of Christ. We need each other. We accepted one another, all working together to accomplish the mission of Christ. Amen nyei fai? Amen. Mbuo lomh nzoih bow our head, pray liuz yie daux gaux weic baengc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh sic haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Hnoi-hnoi bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien duqv haiz Ziouv nyei waac, yaac duqv benx jiu-baang hnangv Baulo fin-saeng fiev naaiv douc Ging-Sou daaih njaaux taux yie mbuo jiu-baang maaih ziex nyungc gapv jienv, mv baac benx yietc norm sin hnangv. Yietc norm jiu-baang maaih ziex buonc mienh gapv jienv, mv baac benx yietc buonc mienh hnangv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv aac, bun yie mbuo laanh hnamv laanh, bun yie mbuo laanh taaih laanh, bun yie mbuo laanh qiemx zuqc laanh, bun yie mbuo laanh hnamv laanh, Ziouv aac. Tov Ziouv bun yie mbuo mv dungx maaih dongh wuov ceng-hlo nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mv dungx maaih qiex jiez nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mv dungx maaih nqenx cuotv nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih zipv laanh nyei hnyouv yiem jiu-baang. Yie mbuo laanh qiemx zuqc laanh, Ziouv aac. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang oc. Laengz zingh Zaangc Diex nyei en. Ziouv za'gengh hlo haic, Ziouv za'gengh maaih qaqv haic. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen.